Te baba ia tu fo i ona pofonga. E iai fo i o lato mua ulu lona suafa. Tatala ia ole langi, anu o matou whaatasi, wa o mai lau whanau, se i o matou tapua i watatau. Tatala ia ole langi, anu o matou whaatasi, wa o mai lau whanau, se i o matou tapua i watatau, ma ono mea. Mo foi mai le atua o lo silisili lava i mea uma e manatu iai. E leo ina i o tau loto ma o tau mapau. Amen. I le poto ma le alofa o le atua. Ma lo na alo o Yesu Keriso lo tato wadi. I le male manuia o le atua le tama. Ma le alo ma le anganga pa ia. Ia ia te o tau pea lava ia so uma. E o i le whaababau. O le atato whai ule nei sauniga i se talo. Ta penaina e le sunga e stene o Leauta Toilalo Pastor Solmona Bafu. Ele uma le nganga o le viinga ma le faafetai ta mai la wafia. Ile amataina le atua o te sauninga o lawa wauna i a lauta. Se yo o mai lava ina mato tu ina ifo le atua lona tino i le Tuugamai. Sa mato langona le mamalu o lawa fio i mea uma sa mato fai. Mato te faafetai atua i ta maa i a te oi. Faafetai foi le atua i mea lelei ma le sona lelei. O le soifua wauna o le nei au wauna. Ua whapeona whe soasoani a te matou malama. Au wale atua le matou ola au auna malo matou au auna atu i lawa fio. Ta talo ta mai a te oi. Se whamanuia le atua le mananga la wauna i a lau talo mātou ta mai. E ngā tailea, tui nā atua i le whalitua ma no whaalo lo mātou ta mai. Mātou te taritonu aso whapenei, e le whaingofi, e whamanuia la wafio, whamawhana oi lo mātou ta mai. I ai le roto te tele i a te lastou lo mātou ta mai. Ta talo foi le ali, i ai ngalua, i ai lo alo whanga le lei whamanuia le atua. Wala ma le yaso mo le famo o mai masai ta ma ta pena ina ni loto tele ta pena ina ni loto file mu mo na to ta tai foi le tua tu na tu foi la wauna tai tai a special committee faton ma wauna au ona foi mato ma futa le yaso ia i lo walofa ma lo wanga le le lo ma to ta mai o la o ani lava sino to le yaso ma to ta mai fai o me uma ia vi i ai lago ka mai o le mato ka talo le ni tua ia la sua foi sul mato li mo mato fa See
whaamanuia mo le tātou uso i lana malanga, ngā uwhai atu aleluia, ala langa mai o tau amene. Aven tātou whaamanuia se tolu, ia manuia lau malanga, pasta Leauta Toilalo i le manuia i le langi. Aleluia! Amene! Aleluia! Amene! Aleluia! Amene! Manuia le malanga. Manuia le malanga. Napo leo wa kukai, sa mangwau, ele foi wa falele la ngaita sa ngo, ia leo la mona, sau pia lele ale mangu mai pia, ale leo fa tauba, ma elo pa fai masui, o ai ngalua, lau sunga le tai, ma le komiti fa foe, ma le mamalu i sunga i faafeagaiga. So se fata pai na mafuta. Pe ngata o le pai o Samoa po poto. O mai au me mai. Se o lava I se au pito titi o nei maftang. Ya va mal fa alo. Ya se taimi avatu so tu pala pala. Leo la ya ina yaso. A o tu la yatu. Mala watu mal fa alo. Sumaya. Tala maya au. A fio mai. Wa yaile no fuanga a mai nei ya sauniga pona yai nei fa mai moi no na fio atu le ai wa yai se fa malestino ya ma fa I wai foi nei ya so tato maftanga oile farisao osana na sila fiale padolos dionga ya sia take away ya mal falolona ngal malmana ile si tour shopping center le a loken ya tono nai lo ina le la tato felo yai il farisao sungai e farsana o sana lo nai ngo ya o bala watu le mal fa lo ya tuole me nei ya awane ye to e foi lo wainga como na mia nei ainga sua tu malava esa ul mawina nei pa mai moi ele me ai ko me ai nuta lai nuta to mafuta ya o langono nei ainga ya o fa manianga ina ya mau mai yo le leo le mar nganga maulalo ang leile tu ne yas papelea ka ko mai kasia ku so lo ko lafo pa faide ang le pa fai fo pa na na ia lo pa pa tapou ali. Basta. Mau dia mengaga. Masuk ruangan lain. Semua. Oh, wow. Olha o sabe.
Maggie.